Anglong along kepachini pu isi Facebook achatai along ke ba. Lasi labangso a-talk show abang ke itum hala magnesium asap o, asik sakroche masi kaprek a-taste pensi vanglo. Lasi tinong pini non anerlo isi alamthe kepachini ponji aphansi pini labangso ahongjai along chotpapon do. Lake ilitum kachinghon APHLC President akehai Sar J.I. Kathar, alangli ISTR labangso talk show along aphan chinghon ponlo. Kardom. Kardom sudu chulang ilitum Diphu mate Lumbajong CC Committee a-President akehai David Kathar aphan chinghon ponlo. Laso atum sudu lang ilitum Central Committee APHLC Assistant Organizing Secretary akehai Arbinus Ronghang aphan chinghon ponlo labangso talk show along. Lasi kechengsi a-topic abang ke lahenlo, kedamtang social media along rong asar atum aphan BJP atum kether je nangtum aphan chairman a-post, non TVDC chairman a-post pen nangthan-etji, nanglitum aphan nangsorlapji pusi BJP leaders atum kether non. Te pini rong asar aphan, rong asar aphan kepather longlok ke labang ke itum customary law kangduklo abangsi non abang ke pang ham. Si labangso alam aphuthak rat along klardak pen kepathan kephan itum asar alangliphansi neli rat along klardak alam aphan kephansi neli alangliphan por pilo sir. Kardom, kethanji ke neli det kalilo, la nelitum bangphli dak ingni phrong atum an kethanpo, muthe neliphansi nangpecheng toilo. Traditional pulo tangte aphrang pen kevangbom. Aphrang pen pulote ningkan suri suri hini aphrang pen kevangbom. Itum kosonsi Karbi atum rong kangsai ma, rong kekim ma, choboche ma, labangso alam, lake ningkan non het alam kali, traditional pulo tangte. Anke non hala kipu ke traditional village council pu la kipu ke, committee pu, council pu ta kali arakong. Committee pu. Hala committee abang baru alamthe o-e. Seta hala traditional pu abangsi alamthe. Traditional pulo tangte Karbi Recho atum aphan ta arju damtha. Haladak kedo Ronghang Rongbong, Lindokpo bang, Lindokpo ba alang akaprek angdeng pen keklemdun latum kadokave bang 54 bak do, bang 54, bang 57 bak do. Alanglitum aphan ta arju damtha. Habe pinpo atum aphan, rong asar, bophong asar atum aphan ta arju damtha, alanglitum kopilo kepuji. Neli kepulo, nelitum APHLC pen kepubomlo. Traditional pulo tangte Karbi atum a-traditional village council ke lake Servan kep helo. Lapen jongsi Servan kep kali pulo tangte akaprek nonsi traditional pu kepudun chot ke lake lam jongjong lo. Traditional pulote aphrang ani do ni, ilitum rong kangsai atum bangpho vet ma. Aphrang pen. Lalo non pudam nangpo. Bangpho kali ke di. Bangpho kali, hadak bang krehini do abinong ke. Muthe hala Servan kep pu ke lake amen si cheplang det. Panchayat pu atum le bangpho aphrang ateng ke. Halatum a-traditional village council lo hala abang ke. Village committee latum ke council pupe a-committee pu. Itum council pu kepu ikok ke, ilitum ke Sixth Schedule pinak ke. Sixth Schedule lapen ke ilitum aphrang pen ta emethang arecho do. Lapen ilitum kacheja abang Karbi atum tame, Chomang atum tame, Garo atum tame, Mizo atum tame, Naga atum tame, aphrang pen itum rong keja abang, det keja abang do. Dimasa atum ta aphrang kedo. Amat Dimasa atum arecho 1954 aningkan thilot pen recho halatum avedet lo, chepat thuthedet. Lapen ajok halatum traditional village committee ta halatum a-council ta avedet bomlo. Do. Raji Nai Soko pu do. Seta non akam papavedetlo. Non akam kapedothuji aphansi kabor-ilo ladak ta. Karbi atum abang ke hala non BJP atum bangpho Village committee kangkeseng lake traditional kali lake. Traditional kali lake panchayat lake. Sixth Schedule. Panchayat, Sixth Schedule ateng kali. Lake Sixth Schedule ateng kali, lapen Karbi atum ateng kali lake. Athema Karbi ateng pulo tangte bang 12 do nangji. Komne sita bang 12 do nangji. Bang 10 pulo amen ke, ame bang 10 ke dovek nangpo. Hala risomar, okarjang atum, hala Klengsarpo lapen Klengdun pen pensi bang 12 kedo. Lapotsi non BJP atum, ilitum arong asar atum aphan kether pu abang ke lake, Karbi atum aron ateng pen lote, therak meme lapen henopik alam lo lake. Amethang a custom, amethang a tradition aphansi lake ka-attack lo labang ke. Komat atum lone BJP atum pusi pu lake. Alanglitum RSS atum, Bongo Sena atum, alanglitum aphan kether pen ajoksi, alanglitum aphanta therlo. Athema la BJP atum ta poisa kechothap ta dolo. Kechok ketheng akam ta klemlo. Lapot halatum kechok ketheng poisa kecho a record ta government atum along bi-etlo. Anke non Bongo Sena atum, ilitum a minister don Bongo Sena amonit. Anke Bongo Sena amonit pulo tangte itum Karbi Anglong ke Bongo Sena, Bongo Bhumi pinchongdetlo. Lapotsi lake kether abang ke la Bongo Sena RSS atum kipu apotsi la non BJP Karbi a BJP atum kether akam klemlo. Ilitum amethang aphan kachether lake. Rong asar aphan. Rong asar aphan pulote itum amonit lo ke lake. Rong asar ave te kosi rong itum thik pu lake. Neli ta inut arong asar lo. Lasi neli jongsi haladak avedet pulote akaprek arong asar bithu nangji rong pulo tangte. Rong asar dovekpo. Lapotsi rong asar aphan kether lake, lake amethang aphansi kachether lo lake. Amethang mane Karbi a, amethang aphansi kachether lo lake. Therak meme alam, ingring meme alam lake. Itum aphan apa nangpu do sir? Traditional pulo mati di. Karbi atum kachingthang ke pekok. Dimasa atum chingthang, kopi ta chingthang, pini pekok thanglo. Lasi anuttin ta traditional amen dove. Non son bang atum ta bang hari si lo. Itum hari ye, itum kopilo chite pini pekok son lo tu. Pinso atum bang chilo, sala pilo seleng. Choi hong thot. Ha to choi hong thot chi de ji. Hala to traditional ma de tu. Lasi traditional ke lake amen dan do nanglang no. Traditional pu amen do nanglang. Amen ave pin si traditional pu irlok pulo tangte lake itum Sixth Schedule. Traditional kali, kalilo lake. Ale Karbi atum ke kecho kejun ta kaprek. Dimasa atum ta kecho jun kaprek, non isi alam lo, hala keche aso atum non tribal atum ta kecho jun kaprek. Lasi halaso traditional amen do. Sa non abang ke la itum non Karbi Anglong la rong asar atum ke-demand a traditional abang ke amen ave. Te amen ave pulo tangte kosonsi traditional pulo ke. Lasi jong jong tu lo ke. Kalang lo. Lasi amen do nai. Itum amen do nai pu abang ke amen ke lake ser abang ke. Traditional pulote aphrang pensi amen do-an nangji, non kali. Non kali. Non la BJP atum abang ke si amen ke-ir pulote lake traditional kalilo lake. Lake BJP council lake. Lake BJP pulote lake Gujarat pensi kecheplang lake. Gujarat pen akarbar lake. Lake RSS atum akarbar. RSS pen Gujarati atum abostu lake. Si itum lake pang endun ude, lapen rong asar aphan party along keklembom atum kether abang ke lake chokche. Neli alam atum aphan ni abang ke lahenlo, lapen rong asar atum si bisar nangji ajat ta. Customary law jongsi pangtang pulo tangte rong asar atum si bisar nangji. Kedamtang alam abang neli chethandetpo, pini sar mo pathana. Kedamtang 2023 aningkan, neliphan October 9, ne hem pen nangpondet ke lake rong customary law, rong asar atum aphan karkan lo. Hadak rong asar atum aphan bisar dam nangji. Seta non abang ke itum Karbi Anglong ke thekser kachini atumsi customary law karkan. Penang organization atum ke customary law karkan dolo. Rong asar atumsi kabisar nangji Sixth Schedule ateng ke lake itum asar chinilo. Seta non Karbi Anglong abang kaparli lo. Customary law dokok ta Sixth Schedule ajakong dokok ta chihak jakdesi kaprek ajakong enrong. Tuliram Ronghang si itum Karbi a-tradition ke kapiphuk lo lake. Ahok lo. Mane kelang select kalilo, alangli si CEM lo lake. Lasi alangli si kapiphuk lo lake. Lapen non Arideng kahodai tho abangke lake Krishnendu Pal aphanlo. Ba itum arecho lo nonke. Karbi Anglong, West Karbi Anglong pen Dima Hasao arecho lo nonke Krishnendu Pal. Bongali amonit, lake Bongo Sena amonit. Alanglisi ilitum arecho lo. Laso Bongo Sena, Bongo Bhumi arjulong select piklo pusi pu, arjudaklo pusi pu, ala ajahak atum kipu ke. Arjudaklo ante nanglitum chechakdaklo ma, labang le chematha aphrang. Chechakdaklo ma, chechakdakde lang. Ma Tripura ke? Ha, Tripura abang chechakdaklo. Lasi halatum aning kethi si chebohonglo. Kechedanlo. Lapen non Barak Valley ta chechakdaklo. Lasi haladak non Dimasa atum araijyo lo hadak. Dimasa atum avedetlo. Chomang atum hadak araijyo lo. Karbi atum araijyo lo hadak. Non Karbi atum ta kekatlok hadak pen. Chomang atum ta kekat nanglo. Dimasa atum ta kekat nang hadak pen. Dimasa atum arecho, a-capital, ahem anta non piku pilaplo. Haladak Silchar nanglap iknon. Jongsi chechakdakde lang ante. Ahok alam. Arjulongdaklo pu bodi. Choklo baru arjulongdaklo. Ante arjulongdet pen akam abangke ante kopilo. Hala abang na la. Arjulong-olo akam abangke ante. Klemlo ma. Cheplang. Akam kecheplang nangtum chinilo ma ante. Ha Tripura kosonlo cheplang. Barak Valley kosonlo cheplang. Lapen ke non Karbi Anglong kosonlo nangcheplang. Ang nanglitum chinilo ma laso alam. La karjulongdak atum abang. Lasi neli non abangke atum chu arju chupo. Ilitum Lumbajong president akehai aphan karju abangke lahenlo. Non Karbi Anglong social organization atum itum komane aphan sa nangthor rong pen bisar sepin chelang atum si bisardet. Rong asar do, mekar asar do, recho do, habe pinpo do. Thao atum aphan arkan jet si alangtum si bisardet, bisaramdet titi. Penang theklong, penang na case. Seta halaso system jong dambomlo putangte itum customary law ingtang ma ingtangte ma labangso alam aphuthak si alangliphan neli rat along ithi thini kare pathan iphan si neli apor pilo. Chorolo, labangso aphuthak ke ilitum ningjeje aphrang pen sitame hala keklemvek atum ta chechini nangji. Je netum non kopisi keklem ma, lapen aron netum arkan ma arkan ke ma, lapen netum kopi arpu si kedo ma, lapen kopi a-party si kedo ma, mate netum organization si keklem ma. Athema alangtum organization le klemnon, ba kaprek akam le klemnon sitame rong along ke rong asar dolo. Lasi hala rong asar habe pinpo atum dokok aphi, alanglitum isi organization kechari chot pen, alanglitum rong asar aphan arkan pet pen, alanglitum jongjong ajakong achipherang abangke lake customary law along karkan binonglo labangke. Athema alanglitum ta rong arlo si dodun te. Kalang. Alanglitum jongjong le, alanglitum along kaprek, along le hem chukim nang ta hadak ta rong si chemanji le. Kalang. Ante halaso rong chukim nang ta hadak ta rong asar doji ke ante. Doveklo. Ante alang haladak rong asar do te halaso arong asar aphan ke alangli chukim chelangdunvek ahem kedodunvek adim ke alangli ta rong akam pine akesung ke bole do sitame rong asar aphan si chiriji. Ante non abangke rire pin pen alanglitum la organization pu amen pensi non abangke kali kalang sitame alanglitum abangke klem aphuthak abangke lake 100% lake customary law along karkan binong na. Lapen mo pen sar keningje tang alam along. Je rong asar atum. Non labangso TVDC aphuthak po, mo pen sar ke, kethan klarpi lo. Lapen laso along neli kesap o kejokdun kangtung lahenlo. Rong asar atum, laso Traditional Village Committee. Mo pen sar atum pulo. Traditional pu kibi abangke mesenlo. Sitame akam keklem abangke lake panchayat pensi klemlong. Bisa? Lasi laso abangke neli rong asar atum aphan kipu kangtung abangke lalo. Nanglitum labangso a-chairman longledet pura nanglitum media along kevangji akam si ave. Laso Traditional Village Council pu ke lake non BJP atumsi pachavoi voi lake. Apotsi laso along ilitum dodunde non. Nanglitum ho kecheng pen traditional, kecheng ahut pen aron atang ateng nanglitum rong chari non, nanglitum arong tin nanglitum rong asar dolo, nanglitum methang ajakong chipherang non, nanglitum aphrang ateng pen rong asar dover non. Ladak ilitum BJP ala aron keklem ta aling rong customary law kepaphukji alongle ilitum kechejokdun longle pen press meet kedo pen ining ithidun pu abang ke lake chetherak meme alam. Aklong pen matha pame nai. Ladak isi alam non do he, ilitum dak kepakengdun nai lo la. Rong asar atum ahok lo traditional pulo tangte traditional abang amen nang ir nai la. Amen ir-e pin pen abang ke traditional pu abang ke chokchedetji. Traditional pu amen kali. Amen. Kali lake. Lake hala Ingraji byakoron mane grammar along ta traditional, tradition pu ke noun lo lake. Noun lo. Traditional pu ke adjective lake. Seta amen abang avedet. Lasi amen avedet, adjective ke amen kalidet. Lasi nelitum APHLC pen abang ke amen nang ipidundetpo. Nanglitum jongsi rong asar atum ninghang khei chinghon nangji, customary law pangtang nangji, traditional pangtang nangji, pame nangji pulo tangte akeme nai lo, ser van kep lo. La ser van kep pu amen idunkok na, Karbi pu angthek hadak lo. Kalang lo. Seta traditional pulo tangte Karbi pu konat lo angthek kedo ke. Pini traditional pen akeche aso atum ta rong asar nangmanunpo. Non a committee along kente komat nangmanun ke. Komat a BJP atum si nangmanun, rong asar atum manun longlo ma. Lake customary law kalisi lake panchayati raj system si vanbomlo no. Lasi ilitum abang ke dengdun nangne. Lasi rong asar atum aphan choningrilo, nangtum prapjin pen Karbi atum a traditional amen abang irnoi, irtang dolo, nangtum rong asar aphan nangthan nangparidun piklo. Nelitum pen nangchoningridunlo kejutsi abang ke la ser van kep le nangtum amen irnoi. Traditional pu abang ke lake kopi a traditional lo pu itum charjuju. Kopi a traditional lo ka, pini ke paklangji pulo tangte folk dance puji ke. Kali ma sir? Kalang, kalang. Lun barim puji. Kan barim puji. Amen lo ke hala ta so traditional folk dance ta. Dimasa atum pulo kopine kekan doji. Boro atum pulo Bagurumba pu doji. Amen lo ke traditional. Sir, non abang ke rong asar atum amen avepin nangsi kachehok chu. Labang ke asalo itum cheheng namde chetji. Lasi rong asar atum aphan choningrilo. Nangtum a traditional amen abang ke prapjin padonoi. Lasi jong nangtum rong thekthe pulo tangte la ser van kep an endem. Isung thang ta avelo. Amen si nai ngente. Bang panchayat pu dalo. Bang atum a traditional lo. Panchayat pu ke amen lo ngente. Seta itum ke, dak ke ser van kep pu ta itum ta ser van kep pu ke amen lo. Karbi atum amen lo. Bang Dimasa atum ta dolo. Khasi atum ta Dorbar Shnong pu dolo, Garo atum ta kopi mangte ho, Aking Nokma pu dolo. Lasonsi dolo, kaprek kaprek atum ta. Songko Dilgapa. Oh, lasi Garo. Ilitum ta amen, ila bangso amen kepadoji aphansi kedamtang Parliament la kopi a commission mante, standing commission mante. A standing committee led by Mister Sharma. Oh, halaso Sharma akopi do, halabangso a number abang ke nangtum jongsi long thekthe pulote la Parliament along laso amen abang ke 223. Laso a number along pen nangtum non Google along search te nangtum longji, hadak ta ser van kep pusi tok ponlo. Seta itum Karbi Anglong atum abang ke accept thekthe. Ipolor ning hang hadet. Ser van kep pu ke hedi, non le kapinchong ta dilo. Lake non pini pen ale aphrang pensi kedo lo. Ante aphrang pen kedo apot pi apot che alanglitum chekrong haihedet Karbi atum. La Karbi arong asar atum ta chekrong haihedet pi apot lo. Deng haihedet pi apot lo. Aphrang pensi kedo lo la. Nangtum the traditional village committee pu ke aphrang pen nangtum ilitum aphusar pen le la kapedo kalidet ke ante lake. Lake panchayat ta, lake traditional village committee lo lake. Kalang. Panchayat ta. Amen lo. Hala itum abang kali anta, lake hala keche atum. Elo abang amen lo. Amen lo, elo abang ke. Kalang. Panchayat pu. Panchayat, kalang. Itum pulo amen lo ke. Traditional pu ke amen kali lake. Lasi laso. Kopi a traditional pu, nangjulo pute nangtum kopi la karon pute. Kali ma sir? Amen lo ente. Non ke amen amen. Kopi amen lo kedo ta, kato traditional village council pu. Village arong. Te rong ta amen lo ke, Singnar rong puji, Timung arong puji. Te kopi a traditional lo. Hala abang pulo rong asar atum non ta research ta piso inside damdedet. Ingchap damdedet. Lasi labangso prapjin pen alanglitum aphan choningri pati krim lo, nanglitum kopi a traditional amen a tradition si ke-irji ma, irchera oi, lake nelitum tovar nangchohong dinglo, jongsi ir thekthe, ser van kep ta cholo pute, mi-ong cholo lo. Seta a traditional abi, Pen ke abang ke lake itum rat aphan pamanghu nangnelo. Karbi atum tradition ave pu abang ke puno dak ke lake. Lahenlo ke. Lahenlo. Lapen la 5000 pu ke lake ilitum APHLC jongjong aphan ale kali mati. Itum ke ir ta kali ke. Oh. Bang ha recho akai kan ti. Lake APHLC sumsi. Bang ha recho akai lo itum pirthe itum Karbi atum nangklanglo kan si labangso 5000 ke nangpinchonglo. Ilitum. Pini sar J I Kathar le 5000 kepinchong kali lake. Pina atum J I Kathar si pinchong vangvang puji. Sar J I Kathar sar le pinchong kali. Ahok pen abang ke, labangso alam abang ke BJP atum non ilitum aphan nangpu ta lalo. 5000 pu ke aphrang pen ta dolo, sita paklang thek abang avedetlo, ilitum asar J I Kathar pensi, laso 5000 pu sitame alangli ingho pen ningjelo peklanglo, amatsi BJP atum abang ke, APHLC atum si paklang pen apot, lake APHLC atum akam lo lapen latum si lake aning hanglo pusi hala rong asor atum aphan abang ke kethan parlin rong. Amatsi laso along ta hala BJP kekroi arat atum abang ke lake APHLC atum akam pen apot itum labang ke anu nangne pusi de kroi ronglo. Sita laso alamthe ilitum ipaklang. Mane aphrang me dotang pon non kepaklang atum abang ke ilitum APHLC atum Delhi rong rup ke chukim ini sa. Or lake Karbi kedo-an atum aphan. Ilitum ajongjong aphan ale kali mati lake. Rong kemesenji aphan. Ilitum akhei along kemesenji aphan. Neli aphrang pen ta Karbi atum aphan, rong asar atum aphan advice bomlo. Je na ilitum jongsi 5000 pu chepaklang tongte de itum aphan panchayat nangbikok po pu ne aphrang pen ta pubomlo. Kalang lo. Athema government atum abang nanghong dingdedetji. Development akam keklem nangji. Apot abang development keklem nangji pulote grassroot level development keklem nangji ha rong kethe pulote anke hala kopine do nangji hadak rong. Komat nangji a-committee do nangji. Kalang. Anke a-committee keri dam amatsi ilitum amethang si lake keludunlo. Kalang, ilitum sir. 5000 pu chipudun haihedet ke keludunlo lake. Kalang. Amat abang hala keche atum ke avarsai longloklo. Avarsai longlok pen 5000 kapavedet Karbi a-tradition kapavedetji aphansi non panchayat si traditional village council Mohan lake. Committee pu nangputhulo. Bang Mohan atum aphan rong asar atum arjupo. Bang hadak ke bang chief secretary atum bang arjupo. Nangtum kopi a-tradition lo tangte. TVDC pu ke lake. Tradition kali pulote pilo si thakpo. Amen kopilo nangtum kiki pulote. Kali ma sir. Bang non isi alam lo panchayat pu ke, panchayat pu ke bang amen dolo. Te Karbi atum a-panchayat kopilo. 5000 pulo. Bang kopine do ilang pulote nangtum irmon. Laso, sir, non ke amen ke. Laso alam abang ke ladak constitution along amatsi dolo tiho. Constitution neli non kepur lote der oji mene, 243. 43. 243 kecheng amat lo. K along. Kali K along dari. M, M along. Ekdom kecheng, kecheng along. M, M ta vel. 43. 243. 229 lake. Ya, 220, 243. 43 dei. 239. Ala apa, apa, than pop le aphrang pen ta ilitum. Than 43 lo, ya, dak yo. 43 lo, ya, dak. Dak. Ya, D along ti yo. Ladak D along, 243 D along. D along. Ladak amen itu, itu lo ke ya? Amen nangtum methang le chi-irnot pu ti yo ko. Ajat amen tame pu. Nangtum methang amen pu pu. Ada tradition pu ke lake Ingraji alam lake, amen kali lake. Amen kali. Itu lo ya, oh. Ba nang non kedo kangbura atum. Nanglitum aphusar atum Ingraji thek-o ma. Nangtum rong pen Ingraji lok ke nangje ma. Kali ante. Nephu ta Ingraji ningje-o-e. Dak tok ang ti. Nephu ta Ingraji ta thekthe. Lasi halaso itum aphansi avarsai nangkipilo constitution ke. Latum. Dak pulo panchayat means an institution Lake thapu. By whatever name called. Sir. By whatever name called. Nang jat amen tame. Akimi le kaselam nangji kali. Aphrang pen kedover abang. Self government pulo. Dak ke self government. Self government. Lake, ladak pulo self government. Self government is constituted under Article 243B for rural areas. Lake. No, no, ke, rong aphan ke. Rong aphan lo ti lake. Rong ajo aphan lok lo. Ante la, kopisi. Kan kita jongsi. Itum aphan avarsai nangpi-etlo, nangtum amethang amen chipi tame pulo. Ante pi apotsi chipi haihedet. Non anke lata sarang kuisang pe he. Oh, lata non itum le kepinchong ta kali. Hala komania kangbura le kepinchong kali, komania kangbura, komania lindok pu le non kepinchong kali. Aphrang ho ti ho. Itum thekdunde lang. Kalang. Ningkan suri aphrang si la kepinchong. Kalang. Kopi apotsi nangtum la ningkan suri pen aphrang me kedo apot chibi haihedet, ningje haihedet lo Karbi atum. Amat nanglitum Mikir okora pu ahok lo pu chekrongdun kangtung ma. Lasi non itum si neli Karbi abang ke lahenlo. Itum Karbi Anglong along kacheplang ta sap oprek chek lo. Itum traditional pen la customary law kangduk ajok lo. Laso kepangduk abang ke lake Bongo Sena lapen RSS abang ke klempik lo. Klempik kali, klempu hila. Seta isi alam abang ke ning ke-oi dam abang ke isi organization lo putangte thekser atum si organization ta kachari ponlo. Thekser atum si organization kachari ponlo. Organization office ahem si kabisa pu abang ke lake customary law karkan. Karkan lo. Lake rat aphan pilo nangtum kethan. Kalang neli kevanjilang, kevanjilang ave aphan. Oh, ave aphan pilo than po. Non constitution along Sixth Schedule itum aphan nangpilo. British atum si itum aphan nangpilo ke lake. Lasi labangso a customary law kepangtang pulo tangte rong asar det kali arpu kedo, ilitum thekser atum ta kacherap unai kedo. Seta pi arni klemkle si amena office along hangdetpo, komane aphan kidnap po, komane aphan thengpo, komane aphan ke achu ingtippo, komane aphan ke sandam thorpo. Hala ke itum a customary law kang kali. Customary law aphan kapinrem, customary law aphan kelangrok, customary law aphan kapangduk si itum ketheklong rong. Rong asar atum aphan kelangrok means customary law aphan kelangrok lo. Rong asar aphan, rong asar aphan. Non isi alam lo dak, ne sar aphan along la pathan sunang he. Rong asar atum non organization alangtum nang klempo. Rong damlo pulo tangte hadak organization ateng le kasuli damji kali ke. Bisar kinda ta rong pini pulo tangte rong asar si bisar pu kada rong damlo te. Lasi laso ateng si nangtum society along kepame aphan klem nangpo. Rong kosonsi kachuki ma ke organization ta respond kitu. Kali ma sir? Lasi ilitum asar aphan kitu si neli pathan abang ke non organization atum lason keklem me ma heno ma la rat aphan klardak pen kepathanji kitu si alangli pen kepathanji aphan si neli choningrilo. La neli customary law. Kachini ke organization pulote lake non aphi alam, non ahut alam. La non ningkan ko-an ne angbong, lahei si itum organization selam. Ako organization atum jongsi bisar un pulo tangte, kabisar nangtum bisar un pu a-law konatlo. Chepeklang non. Konatlo a-law kedo. Customary law along, Karbi a-customary law along ketok do ma. Ave. Je Karbi student atum bisar un pu konatlo ketok. Rat aphan bisar un, theng un, punishment pi un pu konatlo ketok kedo. Lake ninghok ta ave. Lake ha rong asar atum kabisar, rong asar atum ke bang ke ajakong dolo, athema itum Karbi atum si kachekroi dunlo rong asar atum lason klem un pu. Hala helo law lo. Hala helo law lo, lapen rong asar atum klem un, habe atum klem un pu ta hala law lo, lata customary law lo. Customary law pensi law keman lo. Customary law pura ingnek choi nangnelo. Customary law la non kedobom laheihui a-law aphrang ke customary law si dochot lo aphrang ke. Hala customary law pensi law non kedobom a-law kapinchong lo. Lake hala law along ketok do laheihui alam ta. Lasi KSA atum aphan, ilitum aphan nanglitum bisar tame pu konat a-law lo kedo. Vannon, nangchepeklang non. Ave lake. Lapen KSA atum kali, chot kali, ha organization akaprek sita. Kaprek organization. Kaboi kabisar un pu konat lo, do hala arloso atum ta pini, achu kangtip pini akam. Konat a-law pen lo klem la. Kemesen si klemlo mene ahok pen ke, ahut pen ke. Seta la, kadokave le heme, kaheno pet le keklem kali. Seta lake, a-law avelang lake. Law ateng pensi itum det kachariji, det chepemesenji pulote law ateng pensi suli nangji. Law ateng pensi dam nangji lake, ne kadokave atum aphan ta choningrilo lake. Oh. Law pen kali, ining hang ateng pensi klemjam pulote Karbi arat ke kevirlo lake, lapu ke cheplang lo lake. Ahok lo. Non lasi, neliphan nangpulo de, non neli halaso a-subject ako damthupo. Ye, Bongo Bhumi pu ke arjudaklo pu bodi ajahak atum pu. Oh, okay. Arjudaklo. Arjudaklo baru. Nangtum mo heta pulo, chechakdaklo ma nangtum. Ha? Chechakdaklo ma. Labang le chemathatha. Non si kachechak kecheng lang. Bang kachechak dak atum hala Tripura asor ke. Obat lo si non kachingthur le halatum. Non anta un-elang. Lapen Barak Valley asor non. Halatum non anta chechak dak lo seta halatum non anta chedan un-elang halatum. Chesong un-elang non anta halatum. Son dak si along kaprek kaprek ta dolo. Non Hojai district di. Hojai district. Karbi Anglong lo ke la aphrang ke. La aphrang West Rongkhang, kali, Rongkhang Moja pu, West ta kali. Rongkhang Moja pu ke la aphrang ke. Lapen kejutsi amojadar ta Tur-er Mojadar pu ke ante. Keso amonit ke la. Tur-er Mojadar ante. Ante hala Hojai Karbi Anglong non na, halatum a-MLA masi pura, MLA amen pu yang te. Krishna Nanda Pal. Kali, tidak Hojai apa? Siladitya. Siladitya masi TV along kaningjelo. Hojai district ke 98 ke 89, 89% ke ingtan pen kevang atum si dak nangkeduk pu. Ingtan pen kevang, halatum pu. Ingtan pen kevang mane matlo. Bengali saisi lagi. Non halatum si ahem pu. Nanglitum arju dak lagi. Bongo Sena arum si non ke dolo, arju dak lo, chechak dak lo halatum. Chechak dak lo halatum, ne chini. Hala Dongki arong ta avedet lo ke di. Avedet lo. 32 village, 32 families do, non four families lo ke di hadak do. Lapen ke lason thakthak si hala kopu meyong te hala, apu anatthu, kedo la Karbi do anatthu, Longka anatthu. Kaki lo. La Borboha. Borboha, Kandura, latum kopilo non kepo. Nanglitum arju damnon. Phobat, phobat lo ke ante. Kalang, kalang. Arju ron ke seta, neli mata thekdun longlo ke ante. Lapen hala along North, along amen te tini thudet lo. Hala ke April la chiklo, April 19 ma jong. Ajo amat bang Karbi arong piphuk dam dak ke di hala bibi. Ante laheihui, halatum ke phobat ha, halatum ke phodak la halatum abang ke. Arju dak chot kali halatum abang ke. Non itum abang ke kepo kecheng la. Itum arecho non ke Pal amonit, Bongo Sena amonit. Non ke. Kalang. Kali pu nangtum putha. La, dak, paragraph la Sixth Schedule along itok do. Sixth Schedule along. Ilitum Sixth Schedule komantu lo, bang got larphak. Halaso larphak pen ajok. Non ke HAD minister ajakong, CEM ajakong Parthemu. Themu, kalang. Kalang. Ason pen ke, ason mane la, a-area alam abang. Kalang. Karbi Anglong area pini ne alam abang alangli HAD minister ajakong Themu. Ale dak kipu ke jo. HAD halatum commission selampo, Sixth Schedule paragraph 14 along, paragraph 14 along. Ladak kipu. Tulong. The report, hala commission selampo, commission atum pupo, commission atum pilo ma pupo, lata ako dak pu, do hala commission do pilo klem nangji. Commission atum keklem nangji, halatum C, C, D, E, F aputhak commission atum lang nangji. C ke create a new autonomous district. Autonomous district akimi keselamji aphan alanglitum kam klem unji hala HAD minister. Increase. Lapen increase area. La autonomous district a-area pethe muchotji pusita Sixth Schedule la HAD minister si ningjeji. Kalang. Lapen ke unite two or more autonomous district or parts thereof so as to form one autonomous district. Bisar alam non itum Karbi Anglong a-district pavedetpo, amat Dima Hasao a-district peduchotpo. Amat Dima Hasao a-district along Karbi Anglong pelutdunchot kan. Non pelutdunlo. Hapu Langkircha, Langkircha anatthu hala kopi akhei pu meyong dak do? Sakachep. Sakachep atum. Sakachep atum area an ke hala Welfare Council along halatum Dimasa, Dima Hasao alongsi non kapelutdun. Tar mane hala Khanduli adung Langkircha area an ke non Dima Hasao alongsi dolo. Lata non daksi do lake. Lapen ke ako unite, F along abang ke alter the name of any autonomous district pu ta dothulang. Double F abang. Amen ta lardetji pu. Lapen define the boundaries of any autonomous district. G ta, G along ta. Ladak laso alam jasemet EDEF abang si dei. Hala EDEF hadak an. La double F abang kalilang, G abang kalilang. Labang non EDEF. EDEF an. EDEF an adang kapethe kapibi lapuson. District adang kapethe kapibi lahei ko la. Subparagraph 3. 3. Pilo subparagraph 3 to? La subparagraph 3, subparagraph 3 ladak aphan lo jo, la subparagraph 3 ko di. The governor. Paragraph 1, subparagraph 3 aphan la 3 puthot pen. Governor. The governor may by public notification today. La commission selam tame pu jo. Commission to inquire, anke commission atum a-report nangpipo. A-report nangpidet lote hala abang lo a-report baru nangpipo. Jat a-report ta nangpipo. Labang ke ason kaprek lo, hala ke commission si klempo. Name minister pilo, HAD minister pilo klemdunpo. Alangli pulo, alangli ke, the legislature of the state by the minister concerned, together with an explanatory memorandum regarding the action proposed to be taken thereon by the government of Assam. Dei, government of Assam kopima keklem nangji puke HAD minister si tokdunji. CEM ke kachepudunji athai ave. Ajahak jo pulo CEM si all in all pulo. Kali. La hesa. Na interrupt der nama di la nami jong chokpo la BJP atum kipu abang hesa. CEM aphan arjuje te klem un-e pusi kaningje la. Ulta lo, ulta lo lake. Ulta lo lake. CEM aphan abang order piji lake. Athema hala cabinet along meeting ahut ke CEM ke abang avedetji. Avedetji ke. Ang hedi ke. Avedetji. Ako la ta ison do political alam. Jongsi a CEM abang ta abang ke a party kaprek amonit pulote ahok lo labang ke chepangthang dun oipo. Pyo pulo nephan. Dunji. Non itum a CEM kopine ningjedun hai ma hadak. Hello, hai, hello. Lake, lake kroi ne nangchikroi dunde pu hai ma alangli. Hai, hello. Pu hai hedeji. Athema halabangso HAD minister ke bang Amit Shah pen order si vanji abang ke. Kalang. Arlo pen. Kalang. Arlo pen Amit Shah pen order vanji. Amit Shah si itum a Chief Minister aphan pipuji. Chief Minister si itum a CEM aphan pipuji. Itum a CEM abang Chief Minister along kroikre pu unji ma. Un-elo. Un-elo gente lake. Lahelo keklemji abang ke HAD minister si klemji. Ladak ketok do. Ladak together thereon. Lata aphrang ke, aphrang ahut ke lata dei. 1995 aphrang ke, with the recommendations of the governor with respect thereto pusi ketok. Governor si klemji pusi hadak ketok. 1995 aphrang ke. Non ke kali sidha Assam government si klemji pu non ke. Governor klemji pu asonte, governor ke alangli discretionary power do ke di. Governor, Assam government alam arjuje pin ta alangli, anke me alam dak klem un. Klem un. CEM pen si, CEM pen si, kemat klemdetji alangli. Seta non abang ke CEM election kiji athai ta avelo. Non governor amethang si klemdetji lake. Yo, dak ketok do ti lake. Lahei le, ili ningjedun thap chehokdun thap nangji. Alo le lang peme peme tu. Lata, da, aphrang la governor si klemji pu athai non ke government of Assam si klemdetji pu jera ketok. Government Assam si klemdetji. Government of Assam along man lo kedo ante hadak ke. Kedoji ke CEM doji la, Chief Minister doji lapen Hill Area Minister ta doji. Ante laso ateng pulote dak Tuliram Ronghang ke ladak ke asap ta. Ajakong ave. Ajakong ave, sir. Ajakong ave. BJP a IT cell pen dak lo BJP lo a leadership atum an abang ke. Tuliram an arjuje te dak HAD minister le do sitame dak ajat akam ta Sixth Schedule area nangklem un-e selang itum itum. Oh, area nanglar biphak ko. Oh, dak lasi un-edet ya. Non ta lasi bang angthin chepethedet si, habo thalangso onar jam lo kente. Oh. Atan ladak angke Nowang district pu nangpudet lo kente. Lapen non ha Dolamara ta klem pu ke ya. Amen la commission ta non seng-et lo kente. Kalyan Chakraborty ke ante chairman. Ante. Kopusi itum athadun krang nangji sola. Seta ne Assam pulo. Ako puthulang. Jongsi a CEM jongsi, ilitum a council jongsi, regional party arideng si do pu asonte, la abang ke lake chokji lake pudun hai pu labang ke. Arju ke arjudun longji mati. Amit Shah le pusi ta kaphere abang kalidet pu ke lake. Prime Minister le pusi ta kaphere abang kalidet pu ke, te dak regional party pulo tangte. Lahelo alam abang ke, Karbi atum athakrang nangji. Mo ipi edet birdet aphi oira pu ha ningkan pho, pharo aphrang la pule komarli pu cheta chipudun chot ke ala ali avelo. Kalang. Si kado yana choro lo pini nanglangdun atum aphan sitame. Lasi Customary law alam ta itum pangtang nai, customary law aphan ta itum respect pinai, man pinangji, ipinai komatlo. Rong asar atum det kali responsibility, ilitum social organization along thekser thekser keklem ta man pinangpo, social organization keklem atum si customary law kepangtang along karjap nai atum lo. Seta pini abangke karjap dunji kali, customary law kepangduk pen mena angbong si pini chejong nangkok asonsi itum chetheklong. Lasi rat aphan neli choningrilo, social organization aphan choningrilo, labangso kabisar abangke rong asar pen customary law alam le itum kepangtangji aphan itum klem nang. Ladak ke itum Sixth Schedule area pu chipuret ke itum ale ave. Itum Sixth Schedule kepaphuklok akam abangke itum klem nangnelo. Nangli jongsi pini bisar det pulo tangte customary law kepaphuklok ente. Nangli jongsi office along hangdet, komat arong pen asar thap office along vandet kabisar, ahem pen vandet ko rodak si kabisar puke lake customary law alo along ta ave, nahok alo along ta ave lake. Si authority ke lake customary law, rong asar atum along si authority do. Lasi bisar kindar abangke ilitum ta chepangtang nang, ilitum arong chepangtang nang. Pini labangso Sixth Schedule kepangtang nai ke rong asar atum det kali, itum ta responsibility do pu abang ilitum ta anuttin ta chechini rep nangpo. Lasi kadokave aphan chorolo. Lasi pini labangso live nanglang atum an aphan tame labangso video abang nangtum share piktha lapen rat along pali piktha pusi nelitum nangpachininglo. Pini chorolo, itum Sar J I Kathar, alangli ICDR Karbi arat aphan pini klardak pen kopi apotsi arjudaklo putame alangli pen paklarlo, lapen Sixth Schedule along kopi apotsi tradition along amen pavedet si itum TTDC pu irkoksi lahenlo itum a-traditional pu kosonsi labangso alam tame itum asar pen pachini ponlo, alangliphan chorolo. Lasi non la adun choro alangtum, Lumbajong President akehai David Kathar sitame itum along the sitame lam nangpaklang dunlo, pen alangliphan abangke itum apor abang dure chetlo. Lasi kaprek arni alangliphan ta ning oi-ipin pen, kaprek arni si nelitum apor report supo, alangli Evenus Ronghang, APHLC along Assistant Organizing Secretary, alangliphan labangso talk show ahongjai along nangchetonglo aphan, kachoro pajir ponlo. Si kadokave aphan chorosi, inongve, mane non anerlo arni kangsam labangso a-talk show abangke la-ansi nelitum rimit cheklo, kardom. Kardom.